o ai di descrivi il gno stât european che mi plâs di plui. E o ai ancje di contâ des aventuris che mi son capitadis cuant che lu ai visitât. Ce biel. Fasìn cussì, jo ti doi cualchi informazion su chest stât che mi plâs tant e dopo tu âs di induvinâ cuâl che al è. Benon, scomencìn alore. O soi ben preparade in gjeografie, jo. E voaltris fruts, provait a fâ cun nô chest zûc. Alore, scrîf il flum plui impuartant dal to stât preferît. Danau. Cumò al è facil, però. Capitâl. La sô capitâl e je Viene. Confins. Alore, cheste nazion e confine cun Italie, Svuizare, Gjermanie, Republiche Ceche, Slovachie, Ongjarie e Slovenie. Bandiere. Ah, la sô bandiere e à trê strichis, Chiara. Une rosse parsore, une blancje tal mieç e une altre rosse sot. Lenghe uficiâl. Facil ancje cumò. Ta chest stât si fevele il todesc, però a esistin diviersis minorancis linguistichis slovenis e cualchidun in cualchi regjon al fevele ancje il cravuat e l'ongjarês. Come prin plat tipic di cheste nazion che mi plâs une vore e je cheste sorte di mignestre. Di secont mi plâs di murî cheste biele bistecone impanade. E il dolç tipic di cheste nazion che mi fâs deventâ mate al è chest. Scometìno che il prin plat e je la Gemüsesuppe, la bistecone si clame Wiener Schnitzel e il dolç al è la Sachertorte. Ma ce bravonone che tu sês stade, Chiara! Ma cemût âstu fat a induvinâ cussì tant svelte? Ben, parcè che ancje jo o soi stade tantis voltis in Austrie. Tu sês stade tant brave, Chiara, pardabon. Graciis.